Na me, una country brother, Osatin Precious Arenko. I don come out again now to show una another area now for Benin, like we fit dey do am before. So one of the development or the road wey our present governor Obaseki do, na I wan show una now for Sapele Road, off Sapele Road, na PZ now today. Na I wan show una. As una dey see am now, we dey along Sapele Road now. So na PZ now, na I wan show una today. As una dey watch am, una well done, my people. My people, as una see am now, na wan enter PZ so now, wan cross road now. I dey see am, so na PZ junction. I see am say this place, road safety dey always dey stay here, dey control traffic, and na their road where their office still dey. Na be this PZ road. My people, as una dey watch am now, see road safety now for road. So this one na PZ junction. I see all the road now. They see PZ. So see as the business dey go on here. By your left here now, here na car wash for along PZ. So you see am now. See this place now. All this place so business dey go on here. Where? Along PZ. Yeah, the old, yeah, na by your left now, na be the old restaurant. Wey I dey see for PZ that year. Before road safety. So from here na be federal road safety fence. They see their office, Sapele Road. I see am well. So they see them now. So they go now. I see all this place now, business center. Business dey go on well for all this area. So here na that speed break now for the PZ road. So, abi when I see am, this very road so wey we dey pass dey go so, with the help of our governor, Godwin Obaseki, na dey tar this road. Na dey see so. Before, no be so this road fit be. So, I dey see all the gutters. E dey both left and right. So, I dey see the area now. Business don dey boom here everyhow now. Don dey go well without stress for this area. Dey see am. My people, na you see everywhere now. This one na PZ road o, old PZ road, all of una know. Na be this one now. This one na the Catholic Church wey dey here that time. I see am. And you see all this area now. As I dey see am now, I see everywhere now. Everywhere don dey go well now for this side. This one na the market now. This one na Iwo area market, I be PZ market. Wey I dey see for here so. I dey see am. Market dey go on well now. For Iwo area community, na be this one so. So e go be Iwo area market. And I see am, I say e dey go well. I see this fine fine houses don dey the area. See am, fine fine houses don dey the area. Everyone dey see am now. Everything dey go well now. So na school for here now, when I see so, when you enter where so, dey see the school. So everywhere now, business dey go on well for the full Iwo area. Dey see now. So with the help of our governor now, dey see at the road, and everywhere, just let person dey drive fast now without stress. You see am now. So, my people, and dey see the gutters. Na both side e dey o. Both side e dey. Na here one reach now na. Na be the Divine Gift Hotel. This na still so, this place so na off PZ Road. Na e dey, just watch am for inside now. Na e carry all those flags wey una see for front there so. Na the Divine Gift na e carry all those flag. So in case maybe you come this area for night, you dey find hotel wey you wan lodge, you fit lodge for there. So this place now e don dey over business place now. Anything wey you dey find now, you go fit see am for here. So I dey see am so. My people, una dey see am now. See the development. So we fit agree say wetin we dey pass through for this road, this Nigeria now, na two things. Na road and light. Na be wetin we dey battle for this Nigeria. So my people, I dey see where another place now wey im dey do now. I see here, here dem wan control the erosion. I see am now. Youth dem full here to dey monitor the work. Everything wey dem dey do now, I dey see the work. E dey go well. E dey go on well. This one our governor handwork. Let's go come down. So now our governor handwork. Dey see am. Dey see the hole. Dey see the deepness of the hole. So my people, if una watch opposite now, I watch opposite now. Erosion. That's how erosion go just enter here, go see the enter here now. And we dey believe say sooner or later, maybe you go see compensate people wey get this side, and see compensate people wey get that side. Make dem see channel this place to erosion area. So my people, as I dey see am now, na the ending of PZ now we dey so. And this road so, na we wan jam so. This side so, by your left, na dey lead to Iwori area, abi area road. Then by your right here, na lead to Kabere. So I dey see am now. And by your right hand, na lead to Kabere. One time again, we don first show una this area. So one time, don first show una how this area fit still be like. So wetin we wan show una well, na make una see where dem wan control all these erosions dey go. Now we wan show una. So una dey see am na. Una dey see the area. So I wan make una put una eye down and una look this place very well. Dey see where the erosion. Na see am now. Yesterday, heavy rain fall yesterday. As the rain fall reach, na see am say no, in this place e don dry. So my people, na the work, na wetin our governor dey do be that. So my people, na today na here I wan for stop. So una dey see am, abeg, I wan beg una. All of una wey don follow me up for my former YouTube channel. Na me, una country brother, Osaiti Precious Arenko, don come again now. I don come out with my own YouTube channel now, Osaiti Precious TV. As una dey see am now, una see our camera. We get better professional cameras and better handlers, as I fit tell una. So una see am. So in case una get anything una wan do wey concern camera job, anything at all wey una wan do at all wey concern camera job, una wan do birthday, una person wan do birthday for Nigeria here o, or una wan do birthday, una dey Nigeria here, una wan do birthday, una wan do marriage o, burial ceremony o, anything at all wey don concern wetin dem dey use video camera dey do, my brother, my sister, my people, make una carry the number wey una dey see for the screen, make una call us. We go do una job perfectly with just small money. If una see one, make una work, see enter YouTube, we go fit see help una put am for YouTube. Na una command na we wan take. Una well done. God bless all of una. As all of una take dey that side, in Jesus' name. Anything wey una go find, go find for that side, go reach una hand. Anybody wey wan disturb una, wey wan worry una for una property or anything at all, God say, "Head joins together, the wicked will never go unpunished." All of us go join head together. We go pray for the person. Either the person die or you go see wetin dey find. In Jesus' name, amen. Ọba Gatokpe, he said.